cyane abakunzi ba BTV Burundi, yambo cyane abakunzi b'ikiganiro Bill Show, ndamutse nongera ndabaha ikaze muri kino kiganiro. Nirakoze Ange Nexita, uno munsi twageneye Masterland, twamusanze ku cicaro asanzwe akoreramo. Imbere ya byose katubanza tuguha ikaze, twongeye tukunakura mu tumeze neza. Yambo cyane ndakomeye meze neza. Yego. Twaguheruka ahantu hariya muri Ntahangwa, ariko muri zone tuvuga ya Kamenge, waratwegereye hano mu Kigobe kuva ryari? Ubu tugiye kumara amezi 7. Turiko turi ngaha mu twamaze kumenyera nyine ikibanza gishasha. N'abakiriya canke batugendera babanze kwamenyera. Nanako mwahaje bitabagoye. Reka duhere kuri Violeta. Ni Violeta haje. Canke Viviane. Twari kuri Viviane. Mundiri. Viviane yadekonye. Viviane hajya kugiriye. Viviane yandiye amafaranga asiga yogeje mu mufuko. Mashara agenda kurondera abandi bayafise menshi, urumva nishi yagize na hajya Viviane yarinze akujya amafaranga. Byasoya ubo yamuha. Oya urumva iyo mukundana n'umuntu ari givuga ati nuwanje ivyanje ni gwiwe, reka tubisangire. Hamugare nimubisangiye mugafungura bigahera. Bilisansi yuko umuntu acaguma kuvuga ati twabimaze, reka dusangire n'ubusa rero kuko n'ibindi twabisangiye. Mugabo rero hariyo abandi bantu bati jewe byaho vyimba biheze, reka ngenda aho bigisigaye. Umva ni kibazo cha Viviane. Viviane ni indirimbo yaje kubandi ari gihe umuntu aduteguza ati burya kwa kangahe nzosohora igikorwa, ariko wadukubise surprise ku bintu tutari twiteze, kwiko washimye kwikora muri ubwo buryo. Usanzwe Viviane si indirimbo yo officiel. Nakanu kara. Ni challenge, ni challenge ya TikTok. Umva iri trend igere muri Cameroon, niyo indirimbo iva. Hamaje nayo mvise umva ifise melody nziza, nabati n'indirimbo nshangira ide yuko twoshobora kugira ko twoshobora noshobora kwishira mu gitero canje, kuko original ni mu Cameroon nko nabikubwiye. Tubatekanishije mu gitero canje kiri mu ndimi y'abarundi bashaka kumva version à la burundaise quoi. Hama rero cindaga kwitse ko nyine ndiko ndifinisha abantu nyine babikunze. Babikunze kuba tagabizire n'akaririmbo kiwe gusa mukanya turakatsa kugacishamwe nibaza ko takibaza. Bashiremwe challenge biryohererwe. Naga challenge kitwa Viviane yicariye ku gatebe nkuko nyene kebuke. Viviane, tu m'as fait comme ça. Viviane, c'est toi qui m'as vidé les poches. Oh Viviano, oh Viviano, oh Viviano, oh Viviano, oh Viviano, why you do me like this? Oh Viviano, why you leave me so blue? You left me no reason, no goodbye. Watching our love die. Oh Viviano, ulikimbilia mali ukacha upendo wa kweli. Mwanza kunalia moyoni naumia kweli. Wakuriki bisayangana, uirengagiza ugo twakundana. Wanyijeje ko tuzobana, umvyarira abana, kari jewe tuzosazana, tutazokwahukana yo. Rudi nyumbani, urukundo rusumba maronko. Viviane, tu m'as fait comme ça. Viviane, c'est toi qui m'as vidé les poches. Oh Viviano, oh Viviano, oh Viviano, oh Viviano. Viviane, tu m'as fait comme ça. Tuanze tuje kuri Google Mom. Reka tubaza ariyo duhera ko kuri Google Mom. Masterland yisanze hari umuntu avuga ngo byasha ngo ahantu nahisanze gute? Wisanze gute uri kurimba Google Mom? Ahantu nahaje gute? Haje gute? Muri imvyi bose ukizigwa ko utegereza kurimba Google Mom. Je mbona yini mani bayapanze tu, bayagupangiye umunsi. Ninko nawe utazi hoza kwirugeze. Ico hari gizo kwira uri mu bintu vyiza canke bitari vyiza cane, mugabo nakifuje kubiza ko ari vyiza. Hama niko byagenze, opportunity yarandondeye kuko vraiment ni bimwe bakona kuvuga ngo ngici umuntu yene ntaho kija canke ngo
abasore bashobora ngo kisisho risk yakiliki bijya icyawe nyene bijya kiragusanga aho uri hose niko novuga nagi numva bandondeye muri to one way andondera ngo master ndagukeneye kandi one way ire muntu asanga tuzanye ivyakure vraiment tutayaga na contact zizo na service ngufise il paraît ko nanje zanje tazo yari afise mugabo rero kadike nk'umupartenere wiwe aramubwira ati biya rero ndonderera umuririmbyi aramuha profile y'umuririmbyi yifuza ko yo macinga yo ndirimbo abantu we muri reflexion ziwe iyo profile asanga ihuye na jeo niko rero kucavuga ati arandondera bwa mbere mutugire tubondane vis-a-vis amani vyakunda munyuma ndamubwira ati nitugire bya pere tukavugana nimba ari ivyunguka tukumva ngene bipanze ashambwiye tuye rero tutakukeneye mu ndirimbo nuko nafisanze mu mama yaravuye mu bihe bitoroshe mu bihe by'ama challenge agoye ariko kandi ashima gusubira kwandika asura no kurondera urundi muririmbyi muri uko gusohora indirimbo muri uko kumviriza melody gukorana nta challenge mbi ntambamye mwahuye nazo swata abantu gucika intege n'ibindi jewe nduburi ndafite experience nini mu muziki Burundi niko ndamara mw'imyaka myinshi cyane ku buryo si cyane mugabo myinshi yego cyane hari abandi iyo cyane boyishira ko bankuriye ariko jewe ikintu nshangira rero bifite experience ituma iyo dukoranye akazi kawe ko bakoroshe kuko ama challenge nk'umuririmbyi atanguye no munsi ahura nayo cyo ntuhura nayo kuko sangwe nzi ndamenya hakiri kare urumva ndamenya ati hano hantu hari iyo danger nituhace urumva ko iyo danger narahaciye ndayibona tu vois umva ariho yo fluidité ikiboneka iyo koranye na jewe krafise kandi nkasanzwe ndumuririmbyi kitusha tu donc ari mu angle menshi muri technique artistiquement tukaja mu bindi by'ubudandaji bya gestion n'ibindi donc aho se nkasanga ufitsemwo utunotion je gukorana nanje birorohera udukoranye ariko je nanje rero sangwe nkora byinshi bishe binduhisha kuko usanga ariko nkora ndiko nkinego muri byinshi master kiro ntayidugifise ko je ari nk'abantu manda bazana je mwibaza ko ndi dictionnaire cyangwa ndi Google cyangwa ndi AI c'est quelque chose comme ça kuko ari nk'abantu bakora kumaza ibibazo byose bakambaze ngo bakambaze byose kandi rero igituma bimbaza nuko kenshi bakunda gusanga inyishu ndazironse so nicyo kintu rero biranduhisha kuko kenshi ndiko nakora projet usanga nagiye no muri gestion ya projet umva na licence ko ndi muri rimvye za kurimba gusa ariko usanga na management yo projet nayigiyemwo ari benshi barabizi no mu kolege wa Rafa asanga bizi ingene birabera umutwe ahubwo muri rimvye usanga yorohewe ibaze rero kusha ibaze ko waririmbye ukabana panze n'akarere bakazi kairi fatiga cyane ariko ndabishimira Imana kuko ni ibintu nigiye mu makuba navigije n'amakuba donc ino industry agoye yacu ni industry bisaba ko uyipapa kimama uva yo naviga simba nkiriyo umumama akunda umuziki umumama aba hafi novuga ngo abarimbanye cyangwa abaririmbyi cyangwa abari hafi y'imico n'akaranga mubona abavyeyi bariko baraza muri industry cyangwa muri industry nkuko bandi benshi babivuga akabitaho ari umuvyeyi akuze bitanga ishusho yawe kuri Masterland sanzwe umuziki ni kujya ni nk'umuntu akunda kuroba cyangwa agakunda kenshi ibintu byose ubikora ukora nawe bigufasha d'abord kuko nkatwe just no guhinda ngo ndirima d'abord kubera ngo abantu kubera ngo abandi bantu baryoherwa d'abord ntangura ko je ndiryoherwa nyine niko ndaririmba oya just mugabo bivanye n'isi hageze arigiye turimbe ivyo tudakunda kugira ngo tudandaze ariko mugabo d'abord umuziki kwanza kukunda wewe d'abord
hamuka kuryohera hamuka kugira akamaro kumva ko unezerewe n'ivyo umuziki guha kuko benshi bagoma bidoga nta faranga arimwo none bajya bose bidoga n'indura bona yabihevye c'est pas forcément ko abantu dukurikira amafaranga gusa mu muziki ariko kandi biraruhisha cyane biravuna cyane gose cyane urumva hajya nk'abantu bakora nk'ama concert iyo batugiye nka concert yere nini ujya bihejeje ubukeneye nka vacances nk'indwi yose nk'izibiri kuko wabaye épuisé urumva urangaja emotions zawe urangaje umutima urangaza âme urangaja esprit donc n'ivyo dafise uratira ugashiramo kugira ngo bibe donc biraruhisha cyane mugabo ntavyo duheba birerekana ko muziki use attachement idasanzwe ku buzima bw'umuntu nico gituma n'abavyeyi babije kabizera bien sûr nabonye birabafasha kuko nk'ubu deja ino projet Gugoma wabonye kandi projet yaba initié na madame Lydia Sekera yayinitiye kuko yabona ko byukuri byo mufasha ku exprimer sentiment yari afise emotion yari afise message yari afise kuko muziki ndavuga ko ni voix idasanzwe murashaka gushisha mu message kuko amajambo bashaka kuyavuga ukabwira umukunzi wawe amajambo meza umukunda gukunda she mugamaze kubyumva kenshi amaze kubyumva kenshi cyane ariko ugatera ni byiza kweri mugabo akumva ko byukuri ego byagiye ku mutima mugabo ku hejuru umutima wasema iskari ariho hasi kugira ngo uhashike ifa kamno ka melody kari smooth il faut ma accord il faut vibration la musique c'est la vibration on va iyo vibration rero ica muri musique afise ikintu gikomeye cyane ishobora gutuma message iba amplifier umva rero nabonye nivyo abafashije abakoze iyo ndirimbo et certainement abari baduhaye iyo projet ari famille Lydia Sekera barabaye satisfait cyane gose nuko byagenze nuko principalement twikoreye yakiri hama rero mu nyuma naho n'abanyagihugu basaba barikunda nk'ubu iriko kwizibumbije na bima views kuri YouTube uba vyose berekana ko abantu bayikunze cyane natwe turanezerewe kwandikirwa indirimbo hanyuma bakayiguterekeraho ibindi byose urimenya melody iki nuzana ama idee y'ama location ibyo kwambara ukuntu tuza kuyisora tumeze byari bimeze gute kuri Masterland kuri wewe wari ubimenyereye abandi bamenyereye kwandika bakashaka kuzanya ati irondera melody irondera tanga ama idee ibintu nk'ibyo ndabaze kwandikirwa indirimbo narandikiwe indirimbo na La Vista manager wa B-Face yitwa Ndagufuhira narimbiye na Miss Erika yaranditse ku 90% yarongeye yaranyandikira indirimbo yitwa Maria yanje yanditse nko 95%. Narandikiwe indirimbo na ex ministre wa finance de monsieur ndiyo kubgayo yitwa Amen Mwa narimbiye na Shen Queen. Amen Mwa birakoroheye bakwandikiye gusa je ne believe ari flexible ari polyvalent yanyirohera kuko ndatahura situation ndatahura context ngo gatoke twagiye kandi sinugambira n'izindi ndirimbo tumaze kurimba baduha ama message indirimbo z'amasensibilisation indirimbo z'igihugu indirimbo zijanye na covid kugwanya covid indirimbo zijanye no guhahimiriza amahoro ubumwe fatiye ku bakenyezi byo tuzaza nk'umama hasiko amaze kutandika indirimbo nyinshi aba artiste turimba turi hamwe mama hasiko twagira Yezu Rose uva nuko je ndamenyera kandi osi ndabikunda ariko nako bituma nisanta ko muri rimbi ari yumva umenga wabaye prise kumva ko indirimbo ziryoshe ngo kumengeza indirimbo zihakwa gusa ariyo similarity ziri hafi cyane umva rero iyo urasundi mbona gutamwe ibindi bintu bishibize biri totally different.
uri mu barimvyi bake bemera ko bandikiwe indirimbo niko ndi confia ibindi bitishizere ntabwo bamfise reka tubaze tubize Google mama hanyuma asha tugaruka hano tubwire ko mu ma projet menshi tumusangamo abakenyezi Lowimase turamusangamo kugwanya mabafatiye ku bakenyezi covid usanga Masterland niga kutazomusangamo twese turi bamwe haje urimo twese turi indirimbo twese turi bamwe urimo mukanya sasa cyatse tumaze ivyo bintu kuntabigeye Masterland tumusanga mu ma projet menshi hari gihe tumusanga muri covid tukamusanga muri twese okay basi tumusanga mu migambi cyangwa yo guhimiriza kuri kwirinda covid kwirinda covid kugwanya mabe afatiye ku gitsina na cyane cyane ku bakenyezi turamusanga muri Lowima no kubagabo bari muri syndicat y'abasore turakunda kugusanga mu migambi cyangwa mu ma projet menshi yerekeye igihugu cyangwa yerekeye guhimiriza abene igihugu Masterland no muri nimwe mbere dukunda gusanga muri izo projet nirihe bangukoresha ntabanga ridasanzwe kuko harimo n'ubuntu bw'Imana bituma abantu banyumvira kuko kenshi nige uvuga ngo urasema ibanga wateguye ngo gusanga abantu mu byo bapanze ntibagushizemo nuvuga ko ni yo grâce hamwe no kwa cyambere ufite ni umubano mwiza nabo bantu kuko kenshi iyo ufite umubano mubi cyangwa ukunda kuba witwara nabi abantu barabigirana bakoze uje muntu numwakorana uzobihomberamo umva kenshi rero ubwo bwizigirwa baragenda bakaba transférer mu bantu bakabuvugana ko bakagenda rero bagusijira aussi nakubwiye niyo sens ya polyvalence mfise iratuma abantu banyifashisha ko babazi ko nza no kuba ndiko ndabafacilita matache ya hama nanje esprit yindi ndimo afise yine entrepreneurial mfise muri jewe biratuma nanje rimwe na rimwe nshobora kwegera abantu nka n'abapropose peut-être ivyo twakora uhora wandika imigambi projet ukazipropose abantu hari izimaze gushigikirwa ego noza ko ni ibintu ni ego hari zimaze gushigikirwa hariho ama projet tumaze gukora ibijanye n'ivya culture akemegwa kuko ega projet ivya culture ihera nyine ku ndirimbo muri indirimbo gayo ni projet nkuko bivuze ushaka gukora indirimbo yo guhimiriza kuri tematike kanaka ushaka gukora igiteramo cyo guhimiriza abantu ushaka gukora intandukanye byose tubaze kwikora tubikana n'abaparteneri batandukanye ama ONG ama institution financière zihari mu gihugu n'abantu kugabo nyine ku gite cyabo bafise migambi ya ego dasubiye kuhimiriza kugwanya mabi afatiyeho ku gitsina cyangwa ku mabakorerwa abakenyezi niko bakunda kubyita kenshi Masterland basanzwe ukora kugira ngo haranira agateka k'abakenyezi na cyane cyane mu bijanye na industry deja none ndimo twakoze Google mama iranira agateka k'umukenyezi uko umukenyezi d'abord ikintu cyambere akeneye no kwigirira icizere no kumva ko ari apprécié no kumva ko ashigikiwe no kumva ko akunzwe ivyo byose biri mu byo reto biri muri ndirimbo kuko umukenyezi ari désespéré ntaco yovamo ariko uko kumva ko umukenyezi akunzwe mu rugo kenshi avamwe ariyo atanga umwimbu mwinshi atanga ivyamwa vyinshi bihereye ku mahoro mu rugo umunezero mu rugo ivyo navyo rero bijyana hari amahoro n'umunezero n'ibigori birahamera umva niho duhera ariko kandi sinovuga ko no mu activiste cyane muri iyo gender ariko je nk'umuntu ari integre ndaharanira ko abantu bo kutokubahana abantu atubaho gukumirana tubaho gucana bufuni na buhoro ngose aronke ubwigenge bw'icyari ivyo ndabiharanira imeze ko mu bakinyize rero ndafise nka projet yitwa She nigeze gutangura ariko kandi izobandanya bimaze imyaka 2 itari kiraba nihiganwa ry'abigeme gusa abakobwa bonyene baririmba itwa She
baza ko ari projet nzosaba kuransa c'est cette fois ari nini no mwishirahamwe y'abaririmbyi turashigikiye bakenyezi imyaka ibiri dukora tufasha bigeme baririmba guhimbaza iyo munsi wo kuganya amabi ashingiye ku gitsina donc cinye hotegwa y'abakenyezi riba kwa kenyezi umva hose ndi implika kugira ngo byukuri ariko bita masculinité positive ni umugabo nyamugabo donc umugabo nyamugabo ari umugabo ashigikira abakenyezi atabuma abagayagura abaca intege yagovuga ati ndabashigikiye mu byo nshoboye mu hanyuma n'ibindi nanje nivyo mpera koko nivyo nshoboye musi ndamusaba miliyari dimension nanzo batamo wari tugiye ko wari mwishira hamwe ariko vuba cyane duheruka kubona urwandiko dutumenyesha yuko utakiri mu mwanya warimwo cyangwa kuri poste warimwo bega wavuye muri kuri poste cyangwa wavuye no mwishira hamwe urwandiko ntarusomye neza narusomye neza mwishira hamwe ndimo eko ndibona kuva kera natangiye kuja mwishira hamwe y'abaririmbyi nkiri Ngozi cege yatwaga na Saidi Braz natangiye kurijamwo hamandazi n'ubujumbura nimukiye akimemba turakorana nimeze ko ishamwe ndaririmo kandi sinibiteze kurivamo kurivamo ko ndakunda kuja hamwe n'abandi sinkunda kwikumira projet inyindirimbo twese turi bamwe yaje gute byagenze gute kugira ngo ushobora kuba ufise ico biziko indirimbo twese turi Leonard inyeneyo yiririnze ubwa mbere muri 1991 akoranye n'abarimvyi bari bagezwe ico gihe ba Matata ba Chanjo wa Messi n'abandi niwe yari yanditse Mungu rero to say all saints musungu muzi muri makahoke cyane yirifuje ko yoba version nshasha ya nouvelle génération y'uno musi acadukoranya ya hama turamugamburukira kuko natwe turi appelé gusimbataza no gushigikira ubumwe mu Barundi ku bantu bafise ba studio ku muri industry muri rusange harabamwo ibintu byo kutumvikana n'abaririmbyi watubwiye ko maze ufise experience niniya mu bijanye na industry uramaze kugira ugenzi n'abaririmbyi hari nabo mushwana ibikorwa byabo bitarasohoka masterende n'ikintu cyamubabaje amaze gucamo muri no industry mu kazi asanzwe akora n'ubu tarakibagira je nibagira ari ngoga arabeshi ujye muje no kubwira ikintu kibi ukakibagira honestly kuko jewe kandi egaje isanzwe ndi impermeable yego vraiment kuko ibamba baracane ngushika icamba bari cyane byo bari byinshi cyane nabana rahamuze hari umuntu yize kuvuga ngo muririmbyi ngo ye mu journaliste ngo muririmbyi ngo yavuze ngo abantu bose ngo ari kubanga barimyi ngo ari kuje ngo kubanga ngo taxi vero bose ngo ashaka kuje kubanga abanye muziki ngo mugire ngo bireke by'imiziki bireke ngabingi biri yokora ngo sho gukora nk'icyo kintu cyambabaje cyane vraiment kandi umunyesha makuru yavuye ankunda cyane arapromotinga ni byinshi sana madetaye menshi ari nk'igihe nk'umuntu kanaka ishaka kuvuga ati byo muririmbyi imiziki y'umuzima yifata mu radio gushikaraho iyo radio wasanga ico gihe radio ari makey wasanga nk'umunyesha makuru kugira ngo indimo yanje yivuze ayitonana muri flash kuko bazinuka bayirondera bayifuta urumva ni ibintu byinshi cyane mugabo ibi byose siruvuga ngo byamabaje cyane kuko nanavyibagiye nk'ubu n'amadete menshi vraiment menshi naribagiye ikindi kintu cyo bacankomerekeje cyandemereye sukumbabaza ko mutera go cyandemereye n'umusi clip yanje itakara yanje ya mbere kuko nari mvuye Ngozi nza ubujumbura gukora video kandi yigize video igira nka gatatu ndagije gukora ari muri 2013 kwa iyo video iratakara
kandi iyo video nene geranije amafaranga shika 800,000 ico gihe nene geranije hafi imyaka nk'igice umwaka n'igice niko ndayegeranya 1800 nterereza et par après ndaronka ubwo buryo naza ngaha ndakwesha iyo video isohoka iri kubirenze sana kuko iri nk'abakobwa 8 akako umunari bunga mu ngagara mu Kamenge abakobwa rero kandi abakobwa beza je nanje abakobwa nababona umenga ni nk'abanyamahanga nabona umenga ni nk'abanyamahanga muri televiziyo kuko sinimenye ibyo bakobwa nari nkiri muto deja nafise 17 ans nafise 17 jogi hama bamukobwa nibuka yazambwira ngo sasa ngo Master Lens ngo musani gani ngo ajue hata Kiswahili ngo amaresho nibuka mu director yari wiri itari sand ndamuhaye big up hanari iguma ndefanda ngo nganajua Kiswahili tu anajua tu ni yeye tu hataki kuongea najua mugabo na kilo kimwe nainzi kuvuga acize ko ndiko nakubwira dusitse tumwe ndiko twibuka undi munsi naraje mu Kamenge mvuye Ngozi bide 2014 nkiva nkishike Bujumbura bashobora abaririmbyi baraho mbe ndabibuka bari bitwa masoja yero usase ngo producer gani usase ngo producer ngo hagaye ngo isura yake ngwangaye ngo hanga amavati ngo style yake muri producer gani ngo producer ngo ngangariye kweli wewe twese kufanya ngo nyimbo ngo yawatu hama ashaza n'undi mutipe mu nyuma yavuye aza muri Rebo yanje ita Kinobi yavuye aza hafi iyo Rebo mvuga kari donc muri famille ya kazi ya Master Music nawe nyine isho gihe yarantwenze sana uvuga ngo yo ngo mpurisa ngo bazanye ngo nkuyo ngisho ngazo kwatsa ngo hano hantu kaba ruv munyuma ikibakuga kwa nanyumvuye ruguru ugati umva ni very tahurize vema kusho gihe abantu bavuye ruguru ntari bwagwire nuvuga ko narahaye kuhaje abandi kubona ko bishoboka kuza mu gisagara abantu bakakwemera rero nakandi kantu nari nibuse nagenda gutera inkuru kandi kantu kore kinda kibagiye kandi kantu kenshi na rejection nyene adushikira nyene muri kino gisata usanga bitwengeje cyane nyene akantu ndakibagiye mugana kuge kiyo video ya mbere yatakaye burundu yatakara ndayibura nyene ico gihe yatakaye ko ico gitokoje amakaseti mu kamera ikaseti zimwe twakoze video nini turagenda ico gihe Amede yakorera muri Tanganyika studio badutiza studio mavye ibintu bikaze cyane muga amakaseti amwe dusanga yacafuye zizatakaye donc video ratakara complètement bien nkumerekeje cyane ikindi kintu nibuse rero nshaka nagenda ndatera inkuru ni histoire yanje na Arafro Arafro muri 2010 kuri Sheba Arafro yo muri ivyo washagezwe cyane gose cyane pana bisanzwe asharazi Ngozi arakora projet muri studio yitwa Cameroons Record cyo gese mbgatanga no kuba mu producer mugabo nakora ama instrumental Cameroons Record hama arakora indirimbo na team yarigizwe ico gihe yitwa Big Brands bari bene Nation Queen barakundana njira bwati je anakwida kunze ko dukorana je mfasha me contact yawe nzokunda ninazi Bujumbura umekora abuzo gukoze nanje nemeza abantu ukoko gasaka kabisa iyo Arafo aravuga ati je sawa uzoze je makuri avenue de l'université naho narinzi vrem Bujumbura nemeze kwaza nka kabiri kandi cyo nari kujumura kera ari papa wanje nzanye aje kumvuza naho namwe narinzi hama rero ari umenga 2011 ahubwo
chanda ko ni kako 2010 save gatangiye niyo WC niyo nagiye muri studio gambere ico gihe sine gushaka kumwa affront umuntu ngo dukora imiziki 2011 niyo natangiye kwiyumva ko umusani wa vrai nkora na my beat kuna ma beat nayo nyene uvuga ngo ibintu byambabaje na ma beat natanguye ko abantu bambwira ngo mva nagenda muri studio nkabwira aba producer ati mumfasha kano ka nyumvira kavuga nkuko nkakavuza ku munwa bamwe ngo ntibibaho dogo ngo vyivugirize neje bata none ko nizina byumvira nuko bibaho ncanagenda ku bossa gushika naho menya production amara cyo 2011 rero arafaranyemerera kumanika ujumbura canegiranye udufaranga cyo genegiranije amafaranga hafi 300,000 kandi wumve ko ico gihe 300,000 iri nka $200 nibaze ngo ni ibintu by'iblag ko dinduka ni dolari hafi yo ngaho nari vunja mu 8,000 9,000 bantumye pas 8,000 800 900 nibaza ko ico gihe yo bagera nko kuri aho ngirisha ngihumbi chanda manuka ishagi cyambe na mbere nahenza mu muryango ko ngiye mu vy'ishuri kuko ico gihe sini bwemeza umuryango mu vy'umuziki ndahenda ko nje muri vy'ishuri ndabahenze ndafata amafaranga aho nene nagurishije n'amapantaro nkamwe ibirato banguriye ndabigurishije minose nariye ntihagire umunyeshuri ajya minose bizobahanga ncinda koroka rero canza acambwiye yembwiye ko ico gihe ninaza nzanja kwa Amiripo yakoda kuri Mombasa Hotel kuri Avenue de l'Université nyene kandi hari hafi yo kubarafu iri nka 200 metres cagenda Amiripo ndamuha ibihumbi 40 muri yandi yenka 260 cagenda hano mu gahoteli mu bwiza kugindwi cagenda muri 8 umenga kuri 7 ndagafatiye agahoteli nakari namba 8,000 bari 7,000 ahubwo ngo hanzoba nk'indwi ndiko ndariha hama mfungura burya ndakora kwanza ndabaha beat hari akiri abantu bita kama ninde umuproducer bakorana na Amiri Pro wundi ariyo browse n'ubundi nibagiye gato izina kwanza banza kumwe ngiyo beat kwanza mwaye kuiheye niyo mwatirishaje ngo niz'abanyamerika kayo biti nitwe twayikoze nene kwa n'umupeti yamupeti shoge mugabo n'umugaranye nko kwacu yitwa Big Miles Ingozi basanga vuka muyinga iyi biti komeye cyane iryoshe cyane gose yuhinga mugisho gihe basa no kunyirukana nuko ndababesha kuri internet mugabo nyuma bagati igenda uri imbere rero ndaririmba parties zanje kandi ico gihe bakurimba byarangora cyane muri studio ndaririmba partie yanje ndaheza nshaka kurondera arafunga zo kurimba ivyiwe ndamubura nko yamaye telefone rero ya fixe yimuhiri wabo ico gihe sinzi ko abantu batirugaro nk'ama telefone benshi mvana mu telefone kuri fixe ngoma telefone indwi ya mbere iragiye ngoma mpesha bavyeyi ngo ibintu byatevye n'indwi ya kabiri abafaranga yamperana imfanga se ndagenda amara usigara n'ingiye sigaye ibitumbura n'ifana ifana irava musigaye ibitumbura n'ibiyobo nshikamwe n'amazi hageze igihe byose nyine bibura nyene kuko muri mu bindwi kunafunga ngo satana mu ijoro nibiki yaraheze vraiment arafu agirero adasa no kunyitaba aza ahitaba siwe nyitaba mva yitaba abantu wiwabo bakaca bamurondera agiye bagomba ngo ari kwishure ngo ari kwishure ngo usihari ndaheberana rero ndaheba ndataha gihumbi kimwe mfise mu mufuko namubuze burundu ndataha chamata bis kuri gare no niho zigagarara atabafanga mfise kandi iyo bis sera yishe mugabo agiye kundega muhira
tuguha amafaranga wacu oya nafanga bampaye agiyo bisi nibo bagikundega ko nabacitse narasohotse muri bisi ndafenta ko ngiye kwihagarika ndabandanye bandinza bambura ariko kera byari bigoye no gutora umuntu n'ukuri kuri fix byari bigoye cyane byose rero ndavuga ko mu macungu y'umuziki ivyo ndiko nabivuga bekano mpeko haje abantu bariko barahura n'utubazo bakibaza ko bohagarika abo ntibohagarika ico gihe hari kera nkiri muto ariko ivyo nivyo byankomeje cyane byantuye nkomera nibige nahereko nakuga ko ndi impermeable ubu ntaki nta ibintu byinshi byo mbabaza nivyo tundi dukeyi sino shaka muwasha shakane haba ibintu bigoye mugabo ntavyo nibuka ko nibinyafecta yeah ego mbere ko tubandanya n'ikiganiro cyacu tugenda muri studio ubu twamuherukana nababwiye mu ntango ko twamuheruka hariya muri zone ya Kamenge ariko yatwegereye hano tuganira cyane cyane kubijanye na studio reka tubanze dukurikira indirimbo zishika ziwi twaje muri Master Music canke twaguheruka hariya muri zone ya Kamenge ariko kandi turashaka tubwire histoire ntoya canke inkuru ntoye kubijanye na studio twese waciye mu bintu byinshi byagenze gutogira wiyegeranye studio ikenera abantu ikenera ibintu ikenera uburyo ikenera no kumenyekana byagenze gute kuri Masterland tugira ashike kuri iki gikorwa ni dream kind dream nini nuvuga ko ndashire mu ntango yayo ariko ndabana ko ndiko ndabijamwe neza kuko ubu ntibikirimo izandoto zo mu gitanda izandoto zo ku murango kandi zirimo na maturité umva kenshi iyo ukiri umwana urarota ibintu nzoba president nzoba docteur mugabo nta feasibility rimwe wiyumvira mugabo yimaze gukura urinzi yumvira ko uzoba president nuko ubona ko hariho aho woca basi bikanashoboka canke bikanegereza kushoboka je n'indoto ya kera ndibuka bwa mbere ntarabo muri rimvi naramucafi ndacapa ibintu vy'amabande sine je muri ayo aventure nize gucapa nari inspiré n'amabande sine batente n'izindi nkazo ndashapa iyi bande sine iri aventure y'umuntu iyo aventure rero niko nabiraba ubu ago nivya kubona nzora ko ndifuza kwandika ibitabo muri mu buzima bwanje ndifuza kwandika ibitabo kandi ibitabo byinspira abandi iyo ndiko ndayiraba ari ibintu nacapa ndiko nashaka ubuzima bwanje ko nashafye umuntu yavuye mu Kirundi aje mu muji biramugora gikiro byose muri ivyo rero navuga ko umuntu yashitseko harimo kugira ikintu novuga uruganda runini uje y'imiziki bya media n'ibindi no byahereye hari kera cyane bise imyaka nk'ucenda nk'umunani nkiri mu mashuri nyine oya para munani primaire nefse nka 12 je pense amare 2014 cyane mugabo je nabaye umwana yafise freedom kuko jewe ego abigisha barafata amakaye yanje basanga nayacafyemwo badogo nashafyemwo ba NJ ba Ruriro n'abandi bakanyirukana bakantuma umuvyeyi mugabo je muhira ariko bandekanye nuko unuye tunki nkabaho ibintu byanje umwanya wanje muri munini nashinda umara ndi mu vy'imiziki nabijamwo gute ku recording muziki ba Fizo yarigezweho naba Uncle Crazy kari kuyinterpreta kari kuyahorisha muri ma cassette band cassette abo muri myaka iri imbere ya itanguzwa na kabiri abo myaka itanguzwa na 1 barabi izo cassette bazizi muga hariyo benshi batazizi ubu kandi bakuze bazi TikTok batazizi donc naziriko recordinga nkafata ya ndirimbo ya Fizo nkayiririmbira ko hejuru kandi ivyo nabikora nibikora umwanya muremure rero mu nyuma rero umva bituma je nirashije mu muziki nkiri kare kuko n'ikintu cyafasha nunguruza mu mashuri n'ingoga ko ndibuka nirashije A14 nkoze
indirimbo twagenda hari 2010 nyene 2010 niyo na 14 yeah niho nakoze indirimbo yanje ya mbere ya kabiri ama 2011 nja muri production 2012 niho nashinja muri vya musique ndamenyana n'abantu aba bose barafa niho twahurira baje baherekeje Brody Ngozi Imana ishafasha muri musique nshika kure hama 2014 niho naja Bujumbura mugabo iyo interval ya 2011 na 2014 13 nakora production Ngozi kandi nziza kandi nakora imiziki myinshi cyane gose ku buryo signature yanje rero yari Master Music si ukumva mu nyuma mwachi mumva Masterland Beat ijya yaje mu nyuma umunsi Satubi azingozi na Washington kuva mu Uganda niwe yaciye yinkorera Satubi nene bakora indirimbo ico gihe yitwa Amina niho nashiye mpindura ntanga gusinya Masterland Beat ubwo mbere nasinya Master Music numva Master Music niyo nasinya mugabo mu nyuma biranza mu byumvira ndabati kubiri kose Master Music it sound good numva ko ishobora kuba ikintu nka maison cyangwa kandi yibike nzoyikoresha nini yaba maison ndiko byashye bigenda rero maze kuzi Bujumbura nakoze imyaka 2 muri Ndonyi Records 2014 2016 2015 décembre amanchanda genda muri Master Music Master Music niyo yatanguye le 18 janvier 2016 niyo yatangura niyo yugurura umuryango niyo twakoze indirimbo ya mbere ariko nimba ni indoto iri maze imyaka nk'ine ndayifise n'izina ndarifise marero mu nyuma rero 2015 gitangura ubaye umwaka wo gusavinga kugira ama épargne ko ico gihe Imana yamfashije nkora indirimbo nyinshi z'aba diaspora nkaronka amadovize menshi nkaza nkubo nigera avuga ati nkubo nk'imashini naguze nayiguze mu mafaranga sanga nka album mubakoze nka album y'indirimbo imwe yose ikorije $100 bakaba ari amafaranga atari make ngasanga ngo amafaranga ni muyangumirize nzobagira ikintu muyangurira mu muce mu kintu ngikira niko nabigenza manka nkashingura kimwe nkagura ikintu gushika naho bikwira hayo n'umuvyeyi yugundi inshigikiye yaranyongereza ivyuma mani muhezagire muvyeyi tiri umuvyeyi wanje yo maraso mugabo yamereye umuvyeyi mu buzima bwanje ari yizi navuga ko rero ico gihe nagwanye imbika kamwe gushika ndiransa rero muri 2016 mu ntango ego dushaka twumvirize indirimbo ya mbere yasohokeye muri Master Music ni ya sinzi kuri YouTube indirimbo ya mbere yakozwe muri Master Music indirimbo ya Shinobi neko ndakwabwiriza neza kwibereka mu zambere kugira ngo ya kabiri ni sinzohinduka ya kabiri sinzohinduka sinzeri kuri ya kabiri ko mu gupima ivyuma nkora oya ya Shinobi ko umuntu no kubaka studio twa turi kumwe ama uga kabiri cyo nkora kabiti nyine kanje kitonda nshanje mwose nzohinduka ko sinzohinduka titre nakubaye nahise mu mutwe kuva muri 2015 mwana ko nzori indimbo twese nzohinduka mugabo shanda ya adresse rero ndi developer ndayiririmba sinzohinduka irasohotse hari ya Mukamenge mu nyuma byagiye biratera imbere byagiye biratera cyangwe hari igihe wacitse negative ibintu reka ndabive byateye imbere kana ko nubu mudasanze aho twimukiye twarongereje ma service ana nk'iyi ni agence yitwa X Motion Agency ni agence de communication turakora bijanye n'ama contenu publicitaire turakora ma contenu multimédia ma photo na studio ya photo turakora ma video ma infographie change graphic designing turi muri événementiel corporate turi muri printing bijanye n'ama impression branding na marketing nk'iyo ni service nshasha yavyawe na Master Music
no ngaho mubona aho iyo sare yindi iri ngaho n'indi service yindi Masterland kafaranga n'indi service yindi tuzobabwira mu minsi iri imbere donc nuvuga ko vyagiye birakuze Imana ishimwe imyaka 8 tumaze imyaka 8 twahuye n'ingorane nyinshi vyinshi na bibi vyiza na bibi ariko vyose biradukuza byaba vyiza byaba bibi byose bituma dukura kuko nta kintu na kimwe umva abantu ngo je n'umuziki ngabantu ngo musingorane zinizi muga zangorane zose zirakenewe izo ngorane zose uhura nazo kwa kundi ugenda ku kazi wabuze na déplacement cyangwa byagenze gute byose birakenewe mu buzima bwawe kuko wo kubwira neza ati wewe kuvukana guhe ubuzima bwo kwasama gusa nuko byo rangira wewe atashivuyemo mugabo nimbo munabasaje sagesse yose iva muri ivyo bintu nyene bigoye je nukuri navuga ko amakote yose n'amakote yanyubatse cyane ama deception bitandukanye ama blocage donc byo byose bigenda biragukuza gukomeza namba nakubwiye yuko nisanze ndi polyvalent nisanga nduma administrateur ko je nkiri muri ibijanye na nitangwa master music je nta administration narimo je numva ko master music izuba ari juste guproduire music yanje niye abantu banje ariko nsanga ni ngombwa ko uyiforma mu bya administration uyiforma mu bya finance n'ibiharuro ivyo ni ibintu mwishuri nanka cyane kuko abantu banzi ari umuntu yambwiye je ubundi mu kiganiro akora kuri radio mu FM bingo zitwa Sibobo twariganye mu ishuri ashambwira ngo abantu ngo bavuga yuko uri umuntu w'incabwenge niko yambwiye niko bavuga kandi biraboneka mu byo ukora ama projet ukora ko uri conscient y'ibyo uri ukora ngo none ngo mwishe ntabibona ngo mwishe ntabibona mwishure Jesse abo twiganye Jesse nigeze ndubura ishuri ndayisubiremo ariko sina ronka amanota mu bimbe niya yandi vraiment yandi yo kunguruzwa nyene sinazanga ngo ni tape ngo je nari wambere bijya abavyi bahenda abana ngo je ngo mwishure ngo iri nomero ya mbere ni ya kabiri gusa ngo nazindi najamwe kuko utoronka abo baza biganye je manda bivugiye kuri televiziyo mwana nje zabibone ko sinari bya cyane mugabo byategwa niki byategwa n'ubusamazi narasamara cyane usanga sinkoze ama revision nk'abandi bana singiye mu etude nk'abandi bana no gutonda ugasanga si kenshi mugabo imana iri amaye capacity yuko jewe ntonze gusa mwishuri nkakurikirana ibyo mwigisha yigishije hageze ikibazo navyibuka ntarinze kuyiga umva nkiyo mba nk'umwana ari responsable ico gihe nkiga cyane kumbona neko nka manota menshi cyane kuko ndafata ku mutwe n'ingoga mugabo umva umwishure sinaronka meza mugabo nyuma tu vois byose nashoboka kumvuga ko ari sagesse rero munagenda arahabwa n'ubuzima umva nakwiye ko nk'ibiharuro uko mathématique économie n'ibindi ma physique n'amashimi ntago ari magie utakoze exercice usubiremo ama méthode baberetse ba formule n'ibindi yafate navyo uzotora ntushobora kuza ngo utakutonze ngo ukore magie muri geometrie nka algebre ngaho yari byo kunda donc ariko kwa ntabikunda naronka amanota mabi y'ibiharuro nje no kunguzwa byamfasha by'abari langue n'ibindi hama ubu rero kwera ubuzima wisanga usigaye uzi ekonomi nyinshi ugasanga ibintu bijanye na finance ama méthode menshi ahubwo usanga usigaye usigaye wisha ama débat n'aba financier
donc ni ibintu byaje ko nyene autodidacte mugabo no kugira ko icabinteye niyo parcours nagize muri master music ko nabagatse none sindi uronke amafaranga yo kwangaja mu comptable ari donc formé none bigende gute ko ari abantu bansavye gukora bilan ari abantu bansavye gukora compte d'exploitation financier none usanga ari ngombwa yuko usimbira kuri internet ukaraba makuru donc nuko nuvuga ko niyo parcours rero yankujije kuko natanga master music à 20 ans natanga master music à 20 ans nagera nayikuriramwe rero ndashima Imana kuko apart ivyo abantu twatubona umuntu ngarose amafaranga ngaguza imiduga yagize ibiki nibiki ari ikintu gihambaye cyitwa développement personnel kuko kwa woronka ibyo abantu babona birasanzwe bose barashaka kubironka ariko wowe kuba uri intérieurement wiwase kumva yuko ari ikintu objectif kanaka wishikanye ko byo kwigisha kanaka nuvuga ko ari achievement idasanzwe umuntu ashikako kuko ni ikintu ubumenyi ni ikintu atamuntu ashaka kukikwiba ariko imodoka bashaka kuyikwiba mu kabare ugasanga bayitwaye ugasanga wayigonze yabaye déclassé ugasanga nimba ari yo nyene warukontako ugasanga usubira mu mazi abira ariko yo wagize achievement yine mu bintu biri cognitive niko navuga ni ibintu gumana gushikana ubushikufuye yumva navuga ko rero ni achievement zimwe mu zo nagenda nashika ko numva ko nezerewe cyane kuko biramfasha kubona ko nibindi biri physique nifuza munashaka kwishika ko buke nyene murumva neza ko hamenyigisho gutunga umuduga ntacyo bitwaye ariko banza uyubake abantu nazi bashaza ngakwe kugira ugusigura ivyo bintu muri manière yavyo byose ni sawa barashaka ndagwe example kandi ikomeye cyane tureke imiduga nje ko kindi kintu kandi nzi ko abo ngenda ndagire kico kutabaryohera cyane no musi umukobwa afite master n'umukobwa afite ingidi ninde ari afite jambo mu gihugu umukobwa afite nyashi n'ubuse master ninde aronka opportunity mbere y'uwundi biraterwa na nyene kubarondera ico shaka genda urabe benshi bitubashomeri actuellement mugabo se nyashi bagendera muri Range Love nana ko ya watazifise si bose bose Range Love bazazironka nta kibazo urumva rero isi tugezemwo ni isi abantu bose barota kuba ba influencer umva keshe kera abana bakiri bato barota kugira ama PhD kumva yuko agiye kwiga engineer akagaruka ngaha abitumwa ko ari we adufasha no musi regidezo iri pipe y'amazi irapfa tukabura n'uyikora kubera bose n'aba influencer indege yacu batugabiye yabuze uyikora ahantu hose n'aba influencer iri Madrid muri Espagne maziye y'imyaka 10 yo tugira abafundi b'indege babizi nko bariko barikoze urumva bariko navuga ko turiko turagira abantu officiel biri byo hejuru ariko abantu kera
usanga umwana ahejeje imanite afite amahoma yanditse nka 10 amahoma yanditse yiwe amalivre ariko uno munsi sinzi ngene bimeze urumva aba influencer urumva ako kazi k'aba influencer turagashigikiye mugabo turabe basi umugabo uri mu influencer umugabo bari mu influencer umwana wawe mu influencer none ndazoteka zobakire abamukozi cyangwa zori muhira kandi rero nanakandi kantu genda ndabibira kabanga kuba mu influencer kuri uko ba réseaux sociaux isukuba gusa umuntu afise nyashi gusa ngo agumenye nazunza canke asubiramwo amapaya y'amapiano yo gutamba agizweho y'ama trend kuba influencer urashobora kuba influencer yigisha ibiharuro kuri TikTok kandi bigakundwa wamaze kubibona kuko twege nagana kuye aba influencer bo mu Burundi no mu karere kiwacu cyane cyane no muri Afrika bakora ibintu bimwe sometimes bishibira boring kuko usanga bose nkuhasohotse ari social challenge itwa Jereba yo muri Côte d'Ivoire canke iyo nyene Viviane bose baca bakorokera ko iyo nyene bakayisubiramo bakayikoresha ibyo bita remix umva nta creativity usanga ego bien sûr yagize chance yabaye viral yakunzwe yagize ama followers benshi abantu bamubonye visage yiwe bayibonye ariko nta creativity muga tugende mu influencer bari mu Bushinwa bari muri za izo za Malizi n'ahandi usanga ko bigisha mechanique ma content yiwe no kwigisha mechanique kuko nisha shoboye mu content yiwe no kwigisha icyongereza mwabonye mutipa raho yigisha icyongereza igifaransa icyongereza n'igifaransa akoresheje instrumental akazara ririmba la traduire morning bonjour good afternoon bon après-midi urumva ni ni creativité mugabo mva karigisha kandi arakurikiranwa hari n'undi nabonye yitwa ngo geometric barber wo muri Kenya yigi abanga abantu akoresheje geometry donc ziri creativité umuntu abakoze kuri social media zituma kurikiranwa kandi ari unique donc ngashamuga rero anaba influencer bacu twiforme no mu bindi bintu dukunda ishure cyane kugira ngo tugire ubumenyi bwinshi turenze ibyo dutanga biri different kumbuga pana ko twese tukora ama remixing y'ama trend yabayeho agora tu créer des contenus originaux zacu nivuga ko aba influencer ko kufasha mu guteza imbere ico gisata kandi nuko ico gisata kigira impact muri society yeah yes katuanze dukurikirana izindi ndirimbo chaduheza mukanya master ndi wabaye reka chaduheza mukanya tubanze dukurikirana indirimbo zibiri hanyuma chadukurikirana izindi katuanze dushimire Masterland ko wakoze ko twitabira urakoze cyane sinabitavye yago ni mu mwangende mwakoze kumpa ubutumire mwakoze kubana kuza hano kungendera kuko niteka abarundi babona ivyo turimwo anigiye babaza ati mbega nta makuru ba Masterland basendera mu biki ndi muri ibi nyene ni muri ibi turiko turacura ducura ivyo tubaha ducura n'ibindi bintu yene bifasha abandi mu iterambere ariko navuga kuko mu byo dushura harimo no buzi harimo n'akazi yose hama nakoze kungendera ndatumiye abantu bakatura abantu dukore n'abatugendere adresse yacu ntirantu hagoye yego mu Kigobe aho dukorera niteka kuko abantu bashabona ivyo turiko turakora ivyo turimwo ni ibinyene nuko ko nabikubwiye turi mu bucuzi tuko turacura nyene ibikorwa byo kugwiza umwimbo no kugwanya ubunebwe ubunebwe n'ubukene hama nkuko urumva dukorera mu Kigobe
muri mairie ya Bujumbura commune Ntahangwa zone Kigobe zone ngani Gihosha zone ngani Gihosha mugabo ni quartier Kigobe haruguca kuri PAF benshi barayize ahiri uvuye muri ville niho bus ishobora no kugusiga ari nkuje na bus kashuduga gatoyi ni metero 500 uri kwitambukira vraiment ntumve ngo ni hafi cyane igituma nabagiye 500 metero no kuri Google Map wanditse Master Music irakwereka aho turi ikwereka kari kuri 500 metero uvuye kuri PAF ariko nahantu ushobora gutambuka n'amaguru pole ukashashika ni haruguru y'inyubako yitwa ANSS ni centre yitwa ANSS aho bita ku ma block benshi barahazi mu Kigobe ku ma block niho nyene turabana tuge batima dukoreramwo ifatanye na ambassade ya Turquie ni uri ngaho haruguru yacu niho dukorera rero uhashitse nawo uvuga ati Master Music ni hehe naho nyirwa hashitse kaze rero abantu bafise ibyumviro abantu bafise ama projet bashaka gukora jeri muziki nivyo bindi twagenda dukora service za marketing bakene gukora amafoto meza y'imanza zabo canke masanamu bose bo twitura ego antuka nko nakubwiye kuri ko twakoranye bakadikei nabandi yukanye na Masterland vraiment ntibicuza kuko excellence hamwe na professionnalisme niyo devise yacu dukoreramo ego ego so kuma na Masterland twamugendeye ku cicaro asanzwe akoreramwo atubwiye byinshi bijanye n'umuziki abijanye na projet ariko arakora neza zokora mu minsi imbere yakoze Ange Negrita mu kiganiro Bill Show ndabashimiye cyane ko mwabanye natwe ndabasaba kubandanya mukurikirana ibiganiro bya BTV Burundi mugira mu bahwe naho utaha ciao gosh ibimbona n'inzozi oh my gosh slow gwangize crazy mu maso hawe ndibona nkaryoherwa mwana mwiza wa mama uri foolish sana she's a fine girl aryoshe nk'agafanta she's a fine girl shorty you my fantasy 6 AM every day inzovyukira muri kitchen nguhaga petit déjeuner ngukubite shower y'amakiss ngutegurira agastill no kuri job mujane I don't waste no time please don't waste no time tell me what you need my baby comme tu veux benigi kina kwima que tu veux laisse-toi aller mon baby all I need is your smile oh girl every morning and night oh girl tu es seul qui me faut je ferai les passes des défauts même si tu n'existais pas je t'aurais inventé pour moi baby j'assurerai l'ombre de tes pas plus jamais sans toi je vais très court dans tes bras ma vie tourne autour de toi oui nacho dukanga tuzo simbi mitego tuzo simbi manga turi manga uya nacho dukanga tuzo simbi mitego tuzo simbi manga turi manga ingo tuvyine pa